Je Burundi ndabubona ari igihugu développé, je ndabubona. Erega n'ibindi bihugu byabanje gukomera uko nyene. Muri Chine ntibatubwiye yuko umukuru w'igihugu cyaho ico gihe yaturiye ama diplômes y'abantu bize, kubera bose uwize yaca aja gukora hanze, akanga gukorera igihugu ciwe. Ibi biriko biba mu Burundi vyarabaye n'ahandi. Aronse uru diplôme runini, agaca yirukira gukorera ibihugu biteye imbere. Hanyuma icyo yakoze, yazegeranije umunsi umwe, aziturira zose, ati: "Genda mukore hanze." Rero urumva, ibi byashikiye, ibi bidushikira vyarashikiye abandi. Muga natwe ko tubonye umutego baguyemwo, tuwuvemwo, ntituwugwemwo. Uburundi burateye imbere, kuko jenda umutahe dufise, ndababwiza ukuri, mu Burundi shaka ugende hajya munsi y'urugo, urime akantu, urabe indya zihava ingene zingana, uratangara. Igihugu kirimwo ubutare hose. Ubu inzahabu tumaze kubutora mu ntara icenda, inzahabu zirimwo inzahabu gusa, intara icenda. Uno munsi nitanguriye mu vyo gufyina bijya tuza turakoresha intoki, muga ndazi yuko ata kwezi guhera ntarose n'imiburiburi n'ibiro nka 30. Yewe, ndaronka. Turiko turaduga buke buke. Hajya tuzoteba muze mubona ashoye, duce tugira izindi ikomeye yo gukora, yo kwimba inzahabu. Amahera azi. Hariho uriko aragira izine izohora ironka ibiro 100 ku kwezi. None nteranije n'ivyo amakoperative ariko aragira, wumva ari inzahabu zingana iki mu mwaka? Dufise ibizahabu vyinshi, ndagira ndababwire. Izo nzahabu nizo zizovamwo izindi ikora ivyuma, ntidusubire kwemporuta amabati, ntidusubire kwemporuta fer à béton. Ngo ndabivuze ngo bariko nkwega urwanko, ngo kuko ngo itunga ryacu ngo niryo ridutera ingorane. Turafise iyo wanezerewe cyane, kera tukiri abana twaca tuvuga mu mucanganyo, ufise nk'ikigori abandi badafise, ngo ndasefi, ugaca uvuga umucanganyo, ngo ndasefi. Aha mu Burundi turasefi, nayo uraba ko dukenye, turasefi, turafise, kandi turafise n'incabwenge. Hariko haravuka une génération, ndabwira gwaruka muri ngaha, hariko haravuka une génération nouvelle. Iyo génération ije, j'ai espoir. Je nciye muri iyo génération, natwe bw'abazee kwiyicarira jamara niyumvira ingene twopasura twese tukicara, ubwo gwaruka ngo tugaburira ntakubahenda aho mbona bageze. Mwemwe zabone umwana wo mu gisagara cya Bujumbura aduga kurima ruguru, n'ubwa mbere ndabibonye. Urazi ikiraya barima hajya mu Mugamba, mubona abajene bo mu gisagara cya Bujumbura ubu basigara abamiliyonere ku burimyi n'ubworozi. Abana bo mu gisagara, abantu muvuze ko rudatunze kugira urwaruka nk'urwo dynamique. Ndashimiye cyane OIM ko yihaye intumbero yo kurwanya le chômage chez les jeunes. Merci beaucoup, madame, pour cette action de lutter contre le chômage des jeunes. En tout cas, nous avons une génération dynamique hageze kwifatwa mu mugongo. Génération aba bajene rero bari mu Burundi, je ndababwire igituma ndababwira iterambere. Aha mu bari ngaha n'abantu bavuka muri komine Mukike, bavuye hanze, bo muri diaspora, shira hejuru intoki abava muri komine Mukike. Nta n'umwe. Ndababwire, komine Mukike yari komine y'inyuma. Ndabahe témoignage muce mwumva ko Burundi gukira ari kashi. Iyo komine yari inyuma 2018, 2019, barashonje, barasoza gushikaho bagenda kwicara kwa patiri kwi paruwase Mayuyu, bati: "Tugaburire, ni wewe witwa dawe." Ngo none ntuvuga ngo père, ngo père naka. Umupatiri arabura yacira n'ayamira, aca arantelefona ati: "Ndagusavye," ati: "untabare." Ati: "Urabona umukuru wa paruwase witwa se w'umuryango," ati: "je abana baranguye imbere n'inzara." Ntibigenze gute? Ngo inzara irabishe. Caragira araterereza abagenzi bose, nca ndonka itoni 4 z'ibiharage n'itoni 4 z'ibigori, nca ndazipakira n'imayoyo, ndaharaba iyo komine yitwa Mukike. Ishaho nabahaye, nababwiye nti usangwa ari ibimbonye mupfuye mukiriko, muzopfa mwese muhone, murapfuye murahonye. N'abariko bubaka urusoko rero rungana iki amahero batagira ico bashoranuze. Urazi kubaka isoko utagira ico ushora? Ni none uru rusoko mwubatse rugari uku ruzokora iki? Ngo turindire ibizova imutambu, ngo bazoshorera ngaha ngo duce tubigura. Nta mahera nawe muzoyakura he? Turafise abana mu gisagara bazoturungikira. Ndabwira, umviriza, kuva uno munsi ibi vyatsi vyose bitaribwa mu bihindura ibiribwa. Nico kintu cyababwiye ngo gute? Ndabasavye, ibi vyatsi bitaribwa mu bihindure ibiribwa. Ngo hanyuma inka zacu ngo zizorisha hehe? Ne izo nka nizo ziri mu duha twita ba athlètes mu kwiruka, iziga umurizo gutya ikiruka, yoshobora kuja muri Jeux Olympiques igatsinda. Ukabona umutama yawe n'ikoti inyuma yiruka akurikira, nta n'iritiro 1 ikamwa. Ugasanga umuntu afise inka 10, nta n'iritiro 2 akama. Ngo ntazorima, ngo inka zoca zibura aho zirisha. Ntumviriza abashaje, ndababwire, izo nka genda muzishire mu ruhongore. Ubwa mbere muronka amase, amase yazo yose aherera ku mitumba, ntimuronka n'amase kuko aherera mu nyovu. Zijane muhira mufate murime. Narabakunze cyane, nabumva kare, vraiment nabumva kare. Ya, mushiki baca baragenda, imvukira zica zirakorana, zirabigisha, bagira amakoperative ku mutumba ku mutumba. Ya nyovu barayirima, imvukira zikaja kubarondera amase, emwe ndabatera inkuru, nibo banyihamagariye ngo uraza uraba aho tugeze. We kumva Umurundi avuga ngo uraza uraba aho ugeze. Ye shitse imukike, nza numva musitani yatanguye kumbwira ngo urabona ngo ujye ubona hajya ko ubona umenga arakenye, ngo hajya aryamanye 300,000 ku mufuko. Nehe, ni gute? Ngo burya baratwigishije turamenya, ngo za nka ngo ubu twazitransforme, dusigaye dufise inka z'inyororano, ntitugifise bwa buka wahora uvuga. Ati amahera yose yavuye mu biraya, mu bwishaza, mu bigori. Inka barakamuba amata. Nawe yaze n'umukukuruki umwe, harimo umukukuruki turiko turayaga, nagiye kumuraba muhiriwe, ndaruba ngo ibaze ntuze ngo ndi umufonctionnaire, nari narananiwe kugura imodoka, ngo ngiye kuyigura ashaje. Urumva aho ni muri ya komine yari inyuma. Baca bambwira yuko ku munsi bashora hagati y'itoni 50 na 70 z'ibiraya. Murumva ayo mahera yinjiye mu ikomine imwe. Mukiki uno munsi iri mu makomine y'akarorero mu iterambere ry'abenegihugu. Mu myaka ingahe? Mwumva ari imyaka 5 irahera? Cyo mbwira aha, amakomine yose y'Uburundi baca bava hasi uko nyene, mu myaka 5 Uburundi ntibuzaba bugeze hariya. Ibitekerezo ariko ndababwira ko Uburundi butunze, aho turi ku burimyi gusa, turi ku burimyi gusa. Cumbwira rero mwebwe muciye muzana bwa buhinga bwo gukora ama usines, mwagize ama études, duce dukora ama usines, tugaca dushora inzahabu, tugaca turonka umutahe wo kugura amamashini, tugaca dukora usine ikora ama fer à béton, marbre dufise ngaha mu Burundi. Ndabatera inkuru, hariho kwagira aka usine karacari gatoyi gakora ama marbre. Twasanze muri Chine niho hambere bafise ama marbre y'ubwoko bwinshi, hariho imwe dufise badafise. Nimumbwire, tugize ayo ma usines ntituzoca twubaka ayo mabarabara mucambigwa y'amazu y'amagorofa muva ngo nico kimenyetso c'ubutunzi? Ntituzoyubaka? Abenegihugu ntibaza bafise ku mufuko no ku munwa amahera binjije? Ntibaza bubaka utuzu twiza twiza tumwe nababwira? None ufise aho uba, ukaronka amazi n'amatara, haba habuze iki? Umutahe turawufise, umutahe turawufise. Uburundi buratunze. Aha habize niho hakwiye guhinduka. Ku batize amashuri menshi rero nabo babaye incabwenge zikomeye cyane.